Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammimil khair. Yang saya hormati Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan-tuan haji, tuan-tuan para jamaah yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi dapat bersama-sama dalam majlis perkongsian ilmu. Mudah-mudahan sedikit tazkirah yang akan saya sampaikan ianya akan menjadi manfaat untuk kita insyaAllah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, bersyukur kita kepada Allah SWT ya, kerana kita dapat lagi bergerak untuk berjamaah. Mungkin ada di antara yang tidak sempat ataupun tidak berkemampuan disebabkan keuzuran. Dan kita juga masih lagi dilanjutkan usia untuk kita meneruskan kehidupan serta menikmati segala keindahan kejadian yang keindahan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita menikmatinya. Kerana di antara kita ada yang telah kembali ke rahmatullah. Yang baru-baru ini yang kita tahu Ustaz, Allahyarham Ustaz Solihin yang baru saja kembali ke rahmatullah minggu lepas lah saya rasa. Dan kita tak menyangkalah kerana sebelum ini memang kita tak nampak dia punya keuzuran dia. Cuma bila dapat beritanya telah kembali ke rahmatullah. Dan beliau ini adalah salah seorang daripada pentazkirah di masjid ini bukan? Oleh itu marilah kita sama-sama membaca umul kitab kita hadiahkan kepada roh Allahyarham Ustaz Salihin. Mudah-mudahan Allah SWT memberi keampunan dan seterusnya menghimpunkan dalam kumpulan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, malam ini apa yang saya nak kita kongsikan yaitu berhubung dengan surga, nikmat surga. Untuk apa tuan-tuan? Kalau selama ini kita dah bahaskan tentang amal-amal, cara kita nak dapatkan ganjaran daripada Allah SWT. Jadi malam ni kita bentangkan cerita yang menyeronokkan supaya kita dapat gambaran-gambaran awal. Untuk merangsang kita supaya kita bersemangat untuk menuju ke tempat yang telah disediakan oleh Allah SWT. Kalau sebelum ini kita cerita pasal akhirat, kematian dan sebagainya, malam ini cuba kita bahaskan tentang kenikmatan, yaitu surga.
Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, memang menjadi penghuni surga merupakan impian bagi setiap manusia. Jadi setiap manusia kita ni memang mengimpikan untuk duduk dalam surga, untuk mendapatkan surga. Kerana surga itu adalah satu tempat yang indah, yang cantik, yang ada segala-gala kenikmatan di dalamnya. Jadi itu impian kita. Kesanggupan tuan-tuan datang kemari, kesanggupan tuan-tuan mengimarahkan masjid, kesanggupan tuan-tuan memenuhi, mengimarahkan masjid ini, sanggup tunggu, membuang, sanggup kita berkorban daripada lepas maghrib menunggu sampai isya. Tujuannya apa? Inilah salah satu jalan-jalan untuk kita mendapatkan kenikmatan surga. Jadi itu memang sudah menjadi impian kita, setiap manusia. Kerana surga merupakan tempat tinggal terakhir yang kekal abadi bagi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi surga itu adalah tempat yang akhir daripada hidup, dimatikan, duduk dalam alam barzah, alam kubur, lepas tu alam akhirat, dan akhirnya sama ada jalan kiri atau jalan kanan. Tapi mudah-mudahan kita semua ke arah sebelah kanan. Maknanya ke dalam surga. Dan di surga kita akan duduk kekal selama-lamanya. Kekal. Terus tak ada lagi nak mati-mati dah. Baiklah. Dan akan memperoleh nikmat hidup dan kebahagiaan yang belum pernah dinikmati serta tidak mampu dibayangkan oleh akal fikiran manusia. Hal ini dijelaskan dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Taubah. Dalam surah Taubah, yaitu yubasyiruhum rabbuhum birahmati minhu waridwani wa jannatil lahum fiha na'imin mukim. Dalam surah Taubat, kalau tuan-tuan baca Al-Quran, dalam surah Taubat akan jumpa ayat tersebut, yaitu surah Taubat ayat yang ke-21, yang artinya mereka digembirakan oleh Tuhan mereka dengan pemberian rahmat daripadanya dan keredaan serta surga. Mereka beroleh di dalam surga itu nikmat kesenangan yang kekal. Jadi kalau kesenangan kita di dunia ini, kemewahan contohnya, kebahagiaan rumah tangga contohnya, sementara saja. Apabila kita telah dijemput oleh Allah Ta'ala untuk menemuinya, apabila ajal sudah sampai, kebahagiaan tersebut akan kita tinggalkan. Kemewahan kita akan kita tinggalkan. Keseronokan di dunia ni, kegembiraan kita akan tinggalkan. Tetapi dalam surga itu kenikmatan dan kegembiraan yang Allah beri kepada kita kekal abadi. Seterusnya kekal tuan-tuan. Sebab itu saya nak kita cerita malam ini, kita bahaskan ni supaya apa? Supaya merangsang hati kita seronok je. Contoh macam orang berniaga multi level tu. Multi level tahu tuan-tuan kan? Jualan langsung. Jualan langsung. Macam Zulian, Octopus dan macam-macam lah. Antidote. Semuanya yang digambarkan tu, mereka kalau kita berkumpul ramai-ramai dekat dewan, ketika ada persembahan dan sebagainya, yang di-highlightkan kepada kita ialah kereta Mercedes, BMW, orang ni dapat kereta Mercedes, orang ni dapat BMW, orang ini dapat hadiah ini, orang ini dapat ini. Untuk apa? Untuk menarik minat supaya kita bersungguh-sungguh dalam menjalankan
perniagaan tersebut. Begitulah juga dengan gambaran-gambaran surga ini, supaya kita lebih menarik, lebih yakin, terus kita bersungguh-sungguh untuk mendapatkan. Walaupun sebelum ini memang kita dah lakukan pun, untuk memantapkan lagi. Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan surga untuk hamba-hamba yang soleh. Jadi surga untuk orang saleh aja. Orang yang tak saleh dia tak dapat. Bukan maknanya saleh itu orang yang bernama saleh. Orang soleh ini adalah orang-orang yang bertakwa, orang yang taat kepada perintah Allah SWT. Itulah yang disebutkan orang soleh, walaupun dia namanya bukan soleh. Namanya mungkin Rahmat, mungkin Ahmad. Baik, yang belum pernah dipandang mata. Jadi dekat surga itu keindahan yang belum pernah dipandang mata. Apa keindahan kita yang kita selalu pandang? Yang kita rasa cantik apa? Bangunan, bunga-bunga, taman, alam sekitar. Kalau kita tengok cantik, itu pun belum cantik. Di surga lagi cantik. Allah Ta'ala jelaskan itu. Ada kecantikan, kegembiraan yang tidak pernah terpikir oleh akal kita. Belum pernah didengar telinga. Telinga tak pernah dengar pun. Keseronokan. Mungkin kalau di kita, tempat kita ni hiburan. Seronok dah. Tapi di sana lagi seronok apa yang kita dengar. Belum pernah terlintas di akal fikiran dan hati manusia ketika hidup di dunia. Antara kenikmatan surga yang akan dinikmati oleh penghuni surga ialah mereka akan merasai suasana yang nyaman. Nyaman, seronok. Penuh dengan ketenangan dan kedamaian serta dalam keadaan cuaca yang tidak panas dan tidak terlalu sejuk. Kalau kita berada macam ni pun kita dah seronok kan? Seronok, tak panas. Lepas tu ada aircon, dalam keadaan yang tenang. Di masjid lah tenang. Kalau di rumah mungkin anak kita berlari sana, berlari ke sini, dengan suara bising, bunyi-bunyi, anak kita tengok kartun dan sebagainya, suara TV deh, mungkin kita tak tenang. Tapi di masjid, sebab itu masjid itu ialah tempat yang tenang, tempat yang tenang, tapi jauh kadang-kadang pada kita jauh. Cuaca yang nyaman, tak terlalu panas, tak terlalu sejuk. Kalau panas dia tak ada panas sangat, dan sejuk pun tak terlalu sejuk. Ini keadaan cuacanya seronok aja. Segala binaan dan segala perhiasan di dalamnya terdiri daripada emas. Ini kalau orang perempuan dengar suka. Sebab yang suka emas ni orang perempuan. Orang laki-laki dia beza. Kegemaran orang laki-laki beza. Sebab itu ada cerita. Ada cerita. Ini guru saya dulu bercerita gini. Ada orang perempuan sakit. Dah sakit anak. Terlantar. Dah lama sakit. Jadi satu ketika anaknya balik. Anak perempuannya balik. Dan anak-anak yang lain lah, bukan anak perempuan saja. Sebab dia ni ada anak. Ada beberapa orang anak. Balik. Dia bawa emas satu tempayan. Emas satu tempayan. Lepas itu dia dekat dengan emak dia. Dia cakap, "Mak, apa khabar? Sehat?" "Inilah sakit," dia kata. Maknya cakap sakit. Nak bangun pun dah tak larang. Anak pun cakap, bisikkan kepada maknya, "Mak, saya ada bawa emas satu tempayan.
Ada juga sih kat luar tu. Bawa masuklah, terus segar, tak jadi sakitnya terus hilang. Itu bidalan. Maknanya emas ni kegemaran orang perempuan. Orang laki-laki suka gambarannya pun. Ada ceritanya juga orang laki-laki. Baik, jadi ini memang emas, tapi besok dekat surga lagi banyak emas yang didapat. Bukan itu saja, bangunan-bangunan ini daripada emas. Bangunan daripada emas. Allah Ta'ala jadikan bangunan ini dalam surga emas semua bangunannya. Kalau ni kita nampak kan simen kan, simen, atap-atapnya dengan zinc, tapi dalam surga besok emas semua. Daripada emas, perak, lepas itu permata. Kat sini pun kita tak pernah nampak permata. Permata macam mana pun saya tak pernah nampak permata. Besok kita nak tengok permata dalam surga insya-Allah. Mutiara, zamrud, mutiara, zamrud, dalam surga itu. Dan ahli surga akan duduk bersandar di atas pelamin berhias yang bahagian di dalamnya daripada sutra yang tebal. Duduk bersandar macam tuan-tuan itulah, duduk bersandar, relax. Tapi sandarnya dekat pelamin tau. Sandarnya dekat pelamin dengan perhiasan dan beralaskan kain sutra. Itu surga tu, itu nama surga. Kita tak pernah pun pakai sutra, tak pernah. Dan laki-laki pun, kalau sekarang laki-laki pakai sutra pun haram kan, tak boleh, tak dibenarkan. Hanya sutra tu untuk orang perempuan. So kita duduk bersandar macam ni, duduk relax, tapi kat sana tak jadi haram dah. Dekat surga tak jadi haram. Perkara ini dijelaskan dalam firman Allah SWT dalam surah Al-Insan. Kalau tuan-tuan nak mengulang kaji, buka dalam Al-Quran, tengok surah Al-Insan ayat yang ke-13 yang bermaksud mereka berehat di dalam surga dengan berbaring di atas pelamin-pelamin. Tuan-tuan kan dah pernah duduk kat pelamin kan? Duduk tapi bersanding, sebelah ada permaisuri. Kat sana kita duduk berbaring-baring, relax, baring-baring, duduk di atas pelamin. Mereka tidak nampak di situ adanya matahari. Tak nampak ada matahari, maknanya tak panas. Maksudnya tak ada nampak matahari itu tak panas. Nyaman aja. Dan tidak juga merasai suasana yang terlampau sejuk. Walaupun tak panas, tapi tak nampak terlalu sejuk. Inilah keadaannya. Kita keadaannya besok, orang yang penghuni surga, kita sebagai penghuni surga macam itu. Ini dijelaskan oleh Allah SWT dalam firman-Nya dalam surah Al-Insan ayat yang ke-13. Jadi kita semua adalah penghuni surga. Mereka tidak mendengar percakapan yang sia-sia. Tak ada cakap sia-sia, tak ada membawang-membawang, tak ada. Ceritanya cerita yang ada faedah. Cerita yang memberi faedah. Mahupun yang menimbulkan dosa. Maknanya cerita-cerita kat sana tak ada cerita yang menimbulkan dosa. Tidak mengumpat, tidak mengata orang, tidak gitu dan tidak gini. Tiada lagi kedengaran bunyi-bunyi bising yang mengganggu pendengaran ketika di dunia. Kita suruh tenang aja, tak ada kedengaran bunyi-bunyi bising, tak ada mak rempit, tak ada suara-suara kereta yang kuat, tak ada suara motor yang kuat. Kalau dekat dunia ni
Mungkin tempat tuan-tuan tak tahulah. Kalau tempat saya, malam raya pertama tu, malam raya pertama, budak-budak ni duduk di atas, dia berkumpul di jembatan-jembatan, dia start motor lawan-lawan siapa kuat. Rong, siapa kuat. Lama masanya, bukan sekejap. Kalau ada anak-anak kecil yang masih kecil tidur, memang tak boleh tidur. Jadi ubatnya apa tuan-tuan? Lepas dia jalan, polis Sarawak senyap. Jadi dia mungkin tren zaman sekarang gitu. Setiap raya, tapi tak tahulah tempat sini mungkin tak ada. Tempat saya memang macam tu. Start motonya dengan suara yang kuat sampai sini tak ada. Oh, kat sini tak ada. Itu jawapan yang tepat tu, Wak. Kat sini masjid kan. Ya orang aneh. Boleh tahan juga Wak ni. Dia ni bahasanya Kapral Singh dulu dia ada. Baiklah. Jadi mungkin kalau kat sini sama dia punya trend dia gitulah agaknya lah. Musim-musim berbeza dengan musim kita. Kita dulu meriam. Kan? Meriam, mercun, seronok berkumpul main meriam. Deng sekali-sekali. Ini motor dah lah habiskan minyak motor kan. Baiklah. Apa lagi? Bahkan yang didengar oleh ahli syurga hanyalah suara-suara yang menyenangkan. Pakaian ahli syurga pula antaranya daripada sutra hijau. Sutra hijau. Walaupun kita kat dunia ada orang yang tak suka warna hijau. Ada yang tak suka warna hijau. Selain daripada warna hijau, dia sukalah. Warna hijau tak suka. Tapi besok dekat surga, warna hijau. Kat sana tak cakap, aku tak suka warna ni, tak ada. Suka je. Yang halus dan tebal. Manakala perhiasan ialah daripada gelang yang diperbuat daripada emas, permata. Gelang ni daripada emas dan permata. Kalau orang perempuan sekarang ni dekat dunia tak pakai gelang pun tak apalah. Tak pakai permata, tak pernah jumpa permata pun tak apa. Besok dekat syurga je Allah Ta'ala akan pakaikan gelang dan permata. Bukan kita lah, laki-laki tak lah kan. Takkan laki-laki nak pakai gelang kan. Baik, ini dijelaskan dalam surah Al-Insan juga ayat yang ke-21 ialah mereka di dalam surga memakai pakaian hijau yang diperbuat daripada sutra halus dan sutra tebal, yakni yang bertekat, serta mereka dihiasi dengan gelang-gelang tangan daripada perak dan emas, dan diberi minum oleh Tuhan mereka dengan sejenis minuman yang lain yang bersih dan suci. Diberi minuman yang suci. Kat situ kita tak payah lagi. Kita semua apa yang kita hajatkan dapat. Apa yang kita hajatkan Allah Ta'ala akan bagi. Baik. Antara makanan penduduk syurga ialah segala macam buah-buahan daripada kebun-kebun buah-buahan yang tidak berhenti berbuah. Makanan ni kita daripada kebun-kebun yang berbuah dan buahnya tidak pernah berhenti. Sentiasa ada buah. Kita petik, makan buah. Kita petik, makan tumbuh lagi. Kita makan petik, buah lagi. Begitulah. Berterusan. Kan seronok kan? Dan bermacam-macam jenis hidangan yang lebih lazat daripada hidangan di dunia.
Apa hidangan yang lazat kita di dunia ni? Nasi biryani. Daging kambing. Daging lembu. Jadi kat sana mungkin daging itu juga, tapi lebih lazat lah kita kat sana. Kita makan tu lebih nikmat, lebih lazat. Makanan untuk penghuni syurga dihidangkan menggunakan piring-piring dan gelas-gelas daripada emas. Ya. Gelas macam ni pun daripada emas. Pinggan-pinggan, mangkuk-mangkuk semua daripada emas. Bijana-bijana semua daripada emas. Jadi dah tak pelik lah kalau kita tak emas. Kalau kita dekat dunia ni tak mampu beli emas pun tak apalah. Tapi kita cari jalan macam mana kita nak masuk surga. Cari kuncinya. Kita cari kuncinya. Memilih buah-buahan dan daging apa pun yang mereka inginkan. Buah-buahan yang disediakan amat berhampiran dan boleh dipetik pada bila-bila masa saja. Sebagaimana firman Allah SWT dalam surah Az-Zukhruf ayat yang ke-71 yang artinya diedarkan kepada mereka pinggan-pinggan besar dan piala-piala daripada emas, dan di dalam surga itu pula disediakan segala yang diingini oleh nafsu serta dipandang indah oleh mata. Dan dikatakan kepada mereka, kamu adalah penduduk tetap di dalamnya. Allah Ta'ala akan cakap kepada kita, kamu penduduk tetap dalam surga. Itu dia. Keistimewaannya orang yang duduk dalam surga. Surga itu yang kita telah sebutkan tadi, keindahan-keindahannya. Jadi macam mana kita nak dapatkan surga? Macam mana? Salah satu daripadanya kita mendapatkan keampunan daripada Allah. Sentiasa kita nak dapatkan keampunan daripada Allah. Macam mana kita nak dapatkan keampunan daripada Allah? Nak dapatkan keampunan daripada Allah? Datang masjid. Tempat masjid itu adalah tempat keampunan. Mim, sin, jim, dal. Daripada kalimah masjid, daripada 4 ejaan, mim, sin, jim, dal. Apa dia mim? Mim itu maghfirah. Mim apa? Maghfirah. Maghfirah apa? Keampunan. Jadi masjid itu tempat keampunan yang telah saya dulu pernah saya sebutkan dulu. Tak apa, saya ulang balik. Mungkin tuan-tuan terlepas pandang. Mim maknanya maghfirah, keampunan. Maknanya siapa-siapa yang datang ke masjid, Allah Ta'ala ampunkan dosanya. Yang mana disebutkan setiap langkah kita akan diampunkan dosa. Langkah kedua, ditinggikan darjat. Langkah ketiga, diampunkan dosa. Langkah keempat, ditinggikan darjat. Begitulah seterusnya. Sehingga daripada tempat tinggal kita sampai ke masjid. Sentiasa. Ampun, tinggi darjat. Ampun, tinggi darjat. Ampun, tinggi darjat. Maknanya orang yang lebih jauh daripada masjid, datang ke masjid lebih beruntung. Sebab banyak langkahnya. Kaya marjuki kata siti. Nak wak sirat cepat. Ya nak melaku. Ialah bukan melakukan nunggang moto pun podo juga sak seran diampun dosanya, sak seran diampun ditinggikan darjat. Gitulah maksudnya. Jadi podo wae lah. Maknane sapa sing masuk melunga maring sapa sing maring masjid dapat keampunan daripada Allah.
Sing paling untung di jadi masjid. Sing adoh Pak, langkai akeh. Kesel kuwi lah sing akeh pahlene. Ngono. Langkah wae. Yang kedua itu mim maghfirah. Maknanya mim itu istilah maghfirah. Sin sujud. Dan masjid adalah tempat sujud. Dan sujud itu adalah pendekatan kita kepada Allah SWT yang paling hampir waktu sujud. Orang yang sujud maknanya orang yang apa? Orang yang sembahyang. Orang yang sujud itu orang yang sembahyang. Orang yang tak sembahyang maknanya dia tak sujud. Ada tak orang yang tak sembahyang sujud? Ada. Jadi orang yang sujud dia adalah orang yang sembahyang. Kuwi jengene wong sing sembahyang juga. Nek ora sembahyang dia ora arti sujud, Pak. Iya, pasal dia pernah sembahyang dadi reti sujud syukur. Jadi itulah. Tengok. Sujud paling hampir muka kita dengan Allah Ta'ala, paling hampir diri kita dengan Allah Ta'ala. Muka yang kita punya handsome macam ni, letaknya kat mana? Dekat tapak kaki. Tengok sujud, sanggup kita sujud. Letakkan muka kita dekat bekas tapak kaki yang kita pijak-pijak. Tengok. Punya hina kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di sisi Allah Subhanahu wa taala kita terlalu hina. Muka kita tempat sujud aja. Tapi itulah yang kita dapatkan daripada kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita pergi masjid, kita dapat keampunan, kita dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, gym itu berjamaah. Selalulah kita cerita pasal jamaah ni selalu. Bukan saya, mungkin orang lain ada cerita pasal jamaah. Jadi jamaah itu, yaitu jamaah itu akan memberikan ganjaran pahala yang banyak. Kita disuruh untuk berjamaah. Berjamaah. Gym jamaah. Dan doa. Doa. Tempat doa yang paling afdal di masjid. Di rumah boleh doa juga, boleh, tapi yang afdal di masjid. Tempat sembahyang yang paling afdal di masjid. Tempat sujud yang afdal di masjid, tempat berjamaah di masjid, tempat doa di masjid. Jadi semuanya di masjid. Inilah keistimewaan masjid. Sebab itu disebut masjid. Maghfirah, sujud, jamaah dan doa. Kat situ kita nak dapatkan surga, kita kena dapatkan maghfirah daripada Allah Ta'ala, keampunan. Cara nak dapatkan ampunan, datang masjid. Orang yang datang masjid diampunkan oleh Allah SWT. Orang yang datang masjid diampunkan. Baiklah tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, antara minuman penghuni syurga pula, minuman tadi itu makanan, sekarang minuman pula. Antara minuman bagi penghuni syurga pula ialah minuman yang bersih daripada sungai-sungai yang mengalir. Kita duduk dekat syurga tu, minumannya daripada sungai yang mengalir. Cedok sungai mengalir, kita cedok minum. Tempat kita sungai, kalau sungai boleh buat macam tu. Wong sungai mengalir songko longkang, ono jamban. Iya, eneng. Zaman saiki wis kurang. Zaman biyen metong-krong. Iya, hubungan kain. Kadang-kadang ana wong liwat wis ledis ngono wae kok. Tidak kira. Zaman biyen kuwi zaman ora enak omonge wong tuwek.
Zaman saat kita ada, siapa pun kat rumah semua dah ada tandas. Kadang-kadang tandasnya bukan satu, dua, tiga. Bilik sana ada, bilik sini ada. Setiap bilik ada tandas. Tu. Baik. Tapi besok dekat surga diceritakan bahawa kat surga ni orang makan, orang minum tapi tak berak, tak kencing. Makan tapi tak berak. Minum tapi tak kencing. Kenyang. Ya, kenyang. Warak. Itu Allah Ta'ala bagi gitu. Memang. Dan wong tuwek kaya Omar Juki tak masuk surga. Wong tuwek tak masuk surga. Pasal nang surga ki wong nom-nom kabeh. Nak tuwek dadi nom. Tuwek dadi nom. Untunge ngono. Sing wong tuwek dak masuk surga. Sing masuk wong nom-nom, maknane bukan wong nom-nom wae. Nak wis tuwek-tuwek kaya Wak Marzuki pun dadi nom meneh. Ngono. Betul. Nabi Muhammad pernah dia buat cakap macam ni lah, cakap gurau. Nabi pun bergurau juga. Dia ada gurau. Jumpa dengan orang perempuan tua, orang tua. Jadi Nabi berseluruh lah. Makcik, orang tua tak masuk surga. Menangis orang tu. Orang tua tu menangis. Orang tua tak masuk surga. Jadi orang tu menangis. Nabi senyum. Nabi senyum. Ketawalah, Nabi ketawa sikit dah. Sebenarnya makcik, orang dalam surga ni orangnya semua muda-muda. Yang tua pun jadi muda. Gitu. Barulah kita ketawa. Gitu rupanya. Nek kaya Wak Marzuki ki dadi nom neh. Bayangke. Moh. Baik. Baiklah. Diminum dengan air yang bersih, kita cedok je. Lepas tu air yang mengalir itu minuman tu daripada susu dan madu. Susu dan madu. Susu sedap, madu sedap. Madu. Tapi bukan madu ai senangnya dalam hati, bukan itu. Itu madu tu, madu manusia. Ini madu betul, madu lebah. Madu lebah. Baik, serta tiada segala perkara yang boleh mengurangkan rasa nikmatnya. Para ahli surga juga akan dilayan oleh isteri-isteri muda dan rupawan sebagaimana firman Allah SWT yang artinya sesungguhnya kami telah menciptakan isteri-isteri mereka dengan ciptaan istimewa. Orang laki-laki, ini untuk orang laki-laki ceritanya. Akan dilayan, kita duduk dalam surga tu akan dilayan oleh isteri-isteri yang muda. Tak tahulah kita isterinya berapa kat situ kan. Dengan perempuan-perempuan yang muda yang melayan kita. Seronok aja. Ajar sekejap. Ceritanya tak habis lagi ni. Penduduk surga akan dilayan oleh isteri-isteri yang muda dan rupawan sebagaimana dalam firman-Nya dalam surah Al-Waqiah ayat yang ke-35 hingga 37 yang artinya sesungguhnya kami telah menciptakan isteri-isteri mereka dari ciptaan istimewa serta kami menjadikan mereka sentiasa mudara, yakni tidak pernah disetubuhi, yang tetap mencintai jodohnya serta yang sebaya umurnya. Jadi seronoklah kan kita orang laki-laki, dapat isteri yang muda-muda, dapat sentiasa isterinya isteri yang belum pernah disentuh.
inilah kan bagi kita orang untuk orang laki-laki gini. Jadi itulah keistimewaannya kita orang laki-laki. Jadi orang dapat istri muda, dan kita yang tua pun jadi muda balik. Gitu. Seterusnya nikmat yang terbesar. Ini nikmat yang terbesar. Nikmat yang terbesar yang bakal diperoleh oleh penduduk surga, penghuni surga, orang-orang yang masuk dalam surga nanti, ialah nikmat dapat melihat Allah Subhanahu wa taala. Dapat melihat Allah Subhanahu wa taala, dan kita tak dapat bayangkanlah macam mana kita melihat, tapi insya-Allah di dalam surga besok kita diperlihatkan. Dekat dunia mungkin tak boleh, sebab Allah Ta'ala berlainan daripada segala makhluk, tidak sama. Muhalafatu ta'ala lil hawadis, tidak serupa dengan sesuatu yang baru. Allah Ta'ala bersifat muhalafatuhu ta'ala lil hawadis, iaitu bersifat dengan sifat yang tidak sama dengan makhluk. Tak berbeza. Jadi kita tak dapat nak macam mana, nak dapat macam mana tu tak dapat. Tapi kalau besok di akhirat kita akan dapat melihat. Jadi berlomba-lombalah untuk kita dapatkan, bukan ada di surga, kita berlomba-lomba untuk kita mendapatkan surga Allah SWT. Jadi nikmat ini merupakan sebesar-besar nikmat yang mengatasi segala kenikmatan yang lain. Dalam firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Qiyamah ayat yang ke-22 hingga 23, yang artinya pada hari akhirat itu muka, yakni orang yang beriman, berseri-seri melihat kepada Tuhannya. Jadi kita orang yang beriman, muka kita berseri-seri, apatah lagi yang kita sentiasa kita berwudu. Sentiasa berwudu. Jadi anggota yang kena wudu besok, yang kita basuh dengan air wudu, anggota itu akan bercahaya. Di akhirat besok akan bercahaya. Dan salah satu daripada Rasulullah SAW kenal dengan umatnya, selain daripada berselawat atas Nabi, Nabi akan kenal umatnya, yaitu dengan orang yang berselawat. Satu, walaupun kita sembunyi jauh atau walaupun ramai manusia-manusia berbilion-bilion tapi Rasulullah SAW boleh kenal. Salah satu daripada mengenalinya yaitu dengan orang-orang yang berselawat. Yang kedua, orang yang mengambil air sembahyang, yang anggotanya dibasuh dengan air sembahyang, dia bercahaya. Yang bercahaya. Orang yang tak ambil air sembahyang mana gelap. Orang yang tak sembahyang gelap. Yang ketiga, orang yang baca Al-Quran. Sebab baca Al-Quran itu dia ada nur ataupun cahaya. Al-Quran ni alif lam qaf ra alif nun tu ada dia punya istilah juga. Huraian Al-Quran tu ada. Tapi tak sempat kita ceritakan di situ pada malam ini. Insya-Allah kita akan jumpa lagi. Sekiranya kita ada jodoh lah, dipanjangkan usia, kita boleh huraikan apa dia Al-Quran. Jadi untuk malam ini kita ceritakan khusus iaitu tentang surga. Nikmat surga dan perkara-perkara yang ada dalam surga yang diterangkan melalui Al-Quran. Bukan cerita yang dicipta oleh manusia, tetapi cerita yang diambil daripada Al-Quran, yaitu daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Jelas dalam Al-Quran ada menerangkan tentang keistimewaan penghuni surga. Mudah-mudahanlah kita semua adalah daripada orang-orang yang akan menduduki
menduduki surga dan menikmati keindahan surga yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, setakat ini saja dulu untuk malam ini. Jadi kita tutuplah dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.